mulai Rasulullah sampai hari kiamat keturunannya jalannya itu makrifat kepada Allah, jalan Nur Muhammad, sampai kepada Syekh Saman Al-Madani mengenal Allah Ta'ala dengan jalan makrifat kepada Allah, yaitu jalan memisrakan Nur Muhammad. Maka turunlah kepada Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, maka Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari mewasiatkan kepada seluruh anak cucunya sampai hari kiamat supaya jangan keluar daripada jalan Nur Muhammad ini, baik laki-laki maupun perempuan. Jadi istilah orang Bahari sajukung. Nah, apabila orang mahir benar masalah ilmu makrifat ini, baik makrifat di jalan tauhid, baik makrifat di jalan Nur Muhammad, maka inya kena di akhirat memandang Allah Ta'ala saling ledatan, paling ledat, karena letaknya keledatan di sana adalah di makrifat nang waktu di sini. Jadi lamun kita di sini mulai balik menuntut ilmu makrifat lalu diamalkan, umur kita 100 tahun pulang, bukan jadi benar tah, jadi benar menuntut lawan mengamalkan itu kan jadi benar sudah, artinya misra benar, bahnya mati, nah ada pada nyaman benar. Lamun mengaji makrifat kada sampat di dunia sini, mati lagi anum pulang, walau sugih dan jadi raja, kasihan. Masuk surga juga kena melihat Tuhan itu kada tapi nyaman. Nah kemudian cinta kepada Allah nang letaknya di dalam pengenalan makrifat tadi itu dapat diperkuat selama di dunia sini. Ya kaumpama listrik itu voltasinya dari sekian kilometer naik. Jadi memperkuat akan apa? Akan cinta itu ada juga pulang usaha ikhtiarnya. Pahamlah? Artinya cinta lawan Tuhan itu sudah ada. Supaya cintanya ini bertambah kuat, ada jalannya. Tumma bayana al-asbabil muqawwiyati bihubbillahi ta'ala. Kena aku menyatakan khusus cara-cara memperkuat cinta kepada Allah. Tapi kena pembicaraannya ini. Tumma bayana sababi fitafawutin nas bil hubbi. Kemudian karena kami menyatakan kenapa manusia itu cinta lawan Allah kada sama cintanya, belain-lain. Summa bayana sabab dikusuril afham an ma'rifatillahi ta'ala. Kemudian menyatakan kenapa jadi manusia ini sebahagian banyak yaitu kada tapi mengerti masalah ilmu makrifat ini. Pahamlah? Artinya seluruh dunia nang makrifat kepada Allah itu sedikit saja. Kenapa jadi sedikit saja? Padahal sudah mendengar aja bahwasanya keledatan di akhirat itu terletak di ilmu makrifat. Kenapa inya kada mengaji ilmu makrifat? Lalu inya kada mengerti. Ada kena sebab-sebabnya itu dipadahakan sidin kena. Summa bayana makna syauqi. Kemudian aku sambung dengan menyatakan apa arti rindu hati kepada Allah. Bukan rindu ini hasil daripada cinta. Cinta itu hasil daripada makrifat. Makrifat itu hasil daripada menuntut, belajar. Summa bayana mahabbatillahi ta'ala al-abdi. Kemudian kami sambung pula menyatakan Allah nang cinta lawan hamba. Pahamkah? Ini berbalikannya.
Kalau nang dahulu tadi menyatakan hamba cinta kepada Allah. Ada nang ini Allah cinta kepada hamba. Apa artinya? Tentu berlainan tak. Kalau hamba cinta lawan Allah, ini. Kalau Allah cinta lawan hamba, maknanya maka ini berlainan tak. Karena pembicaraannya itu. Kemudian kalau Allah cinta lawan hamba, likulli syai'in lahu ayatun. Tiap-tiap sesuatu ada cirinya. Ada cirinya. Lalu summal qaula fi alamati mahabbatil abdi lillahi ta'ala. Kemudian aku membicarakan cintanya si hamba kepada Allah, ada ciri-cirinya. Kada kawa diakui di dakwa-dakwa. Ya, artinya lamun ulang kemaku unda cinta lawan Tuhan, kada kawa dipercaya. Kecuali ada alamatnya cinta ada. Kemudian summa bayana maknal unsi billahi ta'ala. Kemudian disambung dengan arti hati itu jinak dengan Allah. Nang kaya apa nang ngaran jinak lawan Tuhan tadi. Ini sambungannya adalah hasil daripada cinta. Cinta itu hasil daripada ilmu ma'rifat. Ma'rifat itu hasil daripada belajar. Summal qaula fi makna ridha. Kemudian sesudah itu kami sambung dengan apa arti ridha hati kepada Allah. Wa bayana fadilatihi, dan menyatakan keunggulannya, keistimewaannya itu ridha tadi. Summa bayana haqiqatihi. Sedikit kita menyambung masalah ridha ini walaupun belum dibicarakan. Bahwasanya sesudah orang surga masuk surga berataan dan orang neraka masuk neraka berataan. Lalu Allah Ta'ala mengkhitab kepada orang ahli surga, adakah lagi permintaanmu kepada aku? Jawabnya ahli surga, kada ada lagi pun yang dipinta, komplek benar sudah. Lalu ujar Tuhan, ada tertinggal sebuting lagi, ridhoi ankum ya awliyai. Ridho aku kepada ikam ini, hai wali-waliku. Padahal sudah dalam surga dan kada keluar lagi, dan samunyaannya komplit. Nang paling pahabisan dibariakan Tuhan dalam orang surga, yaitu kata-kata ridhoi ankum ya awliya. Hai seluruh wali-waliku, berataan mas kali, nabi-nabi kah, rasul kah, malaikat kah, anu wali kah, kurang beriman nang awam kah, pokoknya semuanya nang sudah dalam surga berataan, aku ridho kepada kamu. Ini pahabisan pemberian Allah kepada hambanya yang sudah masuk surga. Dalam surga itu daun kayunya dah basampuk lawan daun yang sebutingnya, karena ditiup angin. Anginnya itu adalah wangi-wangian. Anginnya tuh wangi-wangian, meniup ke daun. Daunnya ini ditiupnya menghantup ke daun yang sebutingnya, jadi orkes. Jadi bunyi-bunyian yang lebih lebat daripada bunyi-bunyian yang di sini. Ya kan yang di sini paling nyaman misalnya nang katujuh piol, nang katujuh sarunai jadinya nyaman rondinya. Pokoknya paling nyaman didengar oleh telinga. Bunyi sampukan antara daun ke daun nang ada di surga itu. Ditiup oleh angin, anginnya wangi-wangian. Garing kada ada lagi dalam surga, tuha kada ada lagi, matinya apabila orang tuha kada ada masuk surga. Bisa. Dan orang balu kada ada masuk surga. Ada masuk surga juga. Sebab apabila masuk surga,
dianu makan barataan dan dibujangakan barataan. Nah itu Kang jadi maksudnya jangan sakit hati lah. Kalau ada nang tuhala nang balok na luput sama aku jangan. Artinya munnya masuk surga itu kada balu lagi dan kada tuha lagi. Sekitar 25-30an itu aja. Sama laki-laki bini-bininya nang lahatan rangsangannya tak. Dan kada ada lagi nang sakit gigi, kada ada lagi sakit mata, kada ada lagi batukan, salismaan, peluk, meriap dingin, sakit pinggang, sakit kepala, kada ada lagi. Kada ada lagi, kada ada. Dan mata kada batahian lagi, telinga kada batahian, gigi kada batahi, katiak kada nang bau masam lagi. Ujar Ar-Ragusin kadrita katiak bau, dadak barandam di sini. Kada ada lagi harum berataan dan bahera kada ada dalam surga. Makan aja kada mau bahera, minum aja kada mau bekami. Sebab kami lawan tahi itu kotor di surga kada ada kotoran kada ada. Jadi kada ada jamban di sana. Nah apa namanya dibaherakan? Mbah macam apa makanan minuman tadi jadi paluh. Paluhnya namanya sampai apa? Jadi minyak harum. Ya Allah. Seikung laki-laki apabila masuk surga diberi bini sebanyak 12.100 ikung. Sanggupkah Bib? Tahan juga ke pinggang Bib. 12.100. Lamun masuk surga, lamunnya kada masuk surga, ada keseh lagi, ada keseh iya nang lalu kita minta as'aluka ridhoka wal jannah wa a'udzubika min sakhatika wan nar, atawa inna nas'aluka ridhoka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Artinya ya Allah kami minta lawan engkau ridho engkau dan surga engkau, dan berlindung dengan engkau daripada murka dan neraka engkau. Itu biasa habis kita membaca ratib haddad doanya itu kalau itu kada gampangan itu. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberi rahmatnya dalam kita dan nabi-nabi, rasul-rasul dan orang wali-wali memberi syafaat kepada kita sehingga kita husnul khatimah indal maut fi khairin wa lutfin wa afitin wa salamah. Mudah-mudahan. Kalunya masuk neraka kan ada kisah lagi, rugi benar. Walau jadi raja sugih kalau singgaringan, rupa bagus, turunan bagus, ya kan, duit banyak ulang, tapi masuk neraka matinya kada beriman, kada ada gunanya yang itu. Apalagi raja kada, sugih kada, baik rupa kada, turunan yang soleh kada juga, hanya masuk neraka pulang. Sakit pada kaya. Jadi mudah-mudahannya kita artinya pikiran kita ini jangan memikirkan duit aja yang dipikirkan, memikirkan ini mudah-mudahan lepas neraka itu pulang pikiran mudah-mudahan ada terbuka supaya lepas neraka Summa bayan al-imbisat fil unsi. Kemudian kami teruskan menyatakan al-imbisat. Imbisat itu adalah gembira hati di dalam kajinak-jinakan tadi. Tiap-tiap orang jinak mesti gembira hatinya. Summal qawla fi makna ridha wa bayana qabilatin bayna haqiqatahu. Summa bayana anna du'a wa karahatul ma'asi tunaqiduhu. Nah kemudian kami sambung bahwasanya walaupun ridho tadi kewajiban hati kita bagi orang yang beriman, setiap orang yang beriman wajib ridho. Bahkan rukun iman adalah ridho. Rukun iman ke ridho, yaitu rukun iman yang ke-6, wa bil qadari khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Aku ridho dengan qada dan qadar Allah Ta'ala. Itu rukunnya, ya kanu tihangnya, tihangnya
Nah, kalau sudah kita ridho, lalu misalnya kita garing ridho kada, lalu apakah kita berdoa minta baik itu merusak akan ridho tadi? Bukan kisahnya itu, kalau lamun dipaham-paham tak, apabila takdir Tuhan datang kita ridho rasakan aja gitu. Kalau jangan berdoa-doa minta Allah. Nah, lalu sudah dinyatakan bahwa berdoa itu adalah kada merusak akan keridhaan tadi. Kada merusak ridho. Wa kadzal firar minal ma'asi, demikian juga kita berpindah daripada kampung nang berisi maksiat. Ada kampung isinya maksiat, lalu kita berumah tangga di situ sudah beranak bercucu, tapi di situ maksiat isinya ridho lawan Tuhan wajib kada. Mah rasakannya lah di situ. Itu kan arti ridho kada. Nah, disuruh hijrah kita. Disuruh kita hijrah. Nah, hijrah ini apakah merusak lawan ridho tadi? Kada juga. Summa bayana hikayatin, kemudian kami menyatakan kisah-kisah ulang. Nah, itu wa kalimatin lil muhibbin, kemudian kami sambung dengan kata-kata mutiara nang keluar daripada orang-orang nang cinta dan dicintai Allah. Mutafarriqatan itu kena kada nang spesial kada, ya kan? Artinya berpisah berpisah-pisah. Fahadhihi jami'u bayanati hadzal kitab. Maka inilah kenyataan daripada kitab yang kita bicarakan ini, yaitu masalah mahabbah dan kawan-kawannya tadi. Bayan musawhidis syar'i fi hubbil abdillahi ta'ala. Nah, ini menyatakan dalil-dalil daripada syariat pada adanya cinta si hamba kepada Allah Ta'ala. Kan ada kalau sebahagian ulama yang mengingkarakan cinta, padahal itu salah. I'lam annal ummah mujmi'atun ala annal hubba lillahi ta'ala wa rasulillah sallallahu fardun. Ketahui alaihimu bahwasanya umat Islam ijma' sepakat, ujar orang wahinita napa memutuskan, nah itu bahwasanya cinta kepada Allah dan Rasulnya hukumnya fardu ain. Fardu ain. Wa kaifa yuqradu ma la wujuda lahu, bagaimana diperduakan lamun bandanya itu kada maujud. Ini akalnya dulu main. Tiap-tiap diwajibkan mesti barangnya apa? Ada. Nah, ini sidin berdahulu menghantam lawan kawul nang memadahkan tidak ada masalah cinta. Wa kaifa yufassarul hubbu bit-ta'ah, bagaimana bisa diartikan cinta itu dengan taat? Wa ta'atu tataba'ul hubbi, bagaimana cinta itu diartikan dengan taat sebagaimana pendapat ulama menafikan cinta tadi. Sedangkan taat itu cuma ciri-cirinya aja bagi orang mungkin cinta. Wa thamaratuhu, dan hasilnya. Jadi pala buddha wa an yutaqaddamal hubbu, maka kada boleh tidak mesti cinta itu nang pertama kali. Summa ba'da dzalika yuti uman ahab, sesudah ada cinta baru timbul menurut maasi atau taat. Bujurlah biasa manusia itu ya nih, lamunnya cinta lawan nininya setengah mati, kam umanya memadahinya kada mau, abahnya memadahi kada mau juga, kakawalannya kan memadahi kada mau juga, inya kada cinta. Lawan nininya inya cinta, lalu nininya nang memadahi, lalu maasiya inya.
Lalu apa? Ma'asi. Jadi ma'asi itu karena cinta. Jadi ma'asi itu tetap ma'asi, cinta itu tetap cinta. Jangan diartikan arti cinta yaitu ma'asi, jangan. Karena ma'asi itu hasil benar aja daripada cinta, bukan cintanya mas sekali, bukan ainnya cinta, itu bukan. Wa yadullu ala isbatil hubbi lillahi ta'ala qaulu azza wa jalla. Adapun dalilnya Allah cinta kepada hamba, ya kan? Ini ada juga yang mengadakan mustahil. Kalau diterima akal artinya Tuhan cinta dengan hambanya. Nah, dalilnya bahwasanya Allah itu cinta lawan hamba Al-Qur'an. Qauluhu azza wa jalla yuhibbuhum, mencintai ia siapa? Ia siapa? Ia Allah. Yuhibbu ada kalau huwa, kemana kembalinya? Kepada Allah. Ini Quran ini. Jadi berarti Allah cinta lawan hambanya itu memang benar. Pahamkah? Malahan kita kembali kepada beberapa lawas kita bicarakan bahwasanya kita ini manusia, terbitnya kita ini, adanya kita ini daripada hadrat cintanya Allah. Paham lagi? Hadrat itu nang kaya istana. Jadi lahirnya kita ini, wujudnya kita ini lahir di istana cinta. Ini supaya ilmu ini kita pikirkan ini. Petang malam kita pikirkan. Insya Allah ikan ada kena dapat yang luar biasa. Hadrat itu seperti istana. Nah, di istana situlah lahirnya wujud kita. Ya kaumpama kita itu diranakakan, di situ tempat lahirnya. Dalilnya kuntu kanzan makhfiyan fa ahbabtu an u'rafa wa tajallaitu alaihim bin ni'am liya'rifuni. Nah, itu dalilnya hadis qudsi. Aku sendirian, tidak ada yang mengenal aku kecuali aku juga. Ini sendirian aja hanya. Lalu aku mahabbah, aku cinta supaya ada orang lain mengenal aku. Lalu aku kirimi segala yang nyaman-nyaman. Dengan jalan yang nyaman-nyaman tadi, mereka itu mencari siapa yang mengirim nyaman ini. Lalu mereka itu dengan kendaraan tapakur nyaman, lalu menuju kepada aku. Nah, pahamkah? Nah, itu. Pahamkah? Jadi kalau ada pertanyaan soal di manakah lahirnya kita? Jawabannya secara ilmu batin adalah di hadrat mahabbah Allah. Apakah dalil dan nasnya? Dalilnya qauluhu ta'ala fil hadisil qudsi kuntu kanzan makhfiyan fa ahbabtu an u'rafa wa tajallaitu alaihim bi ni'am lalu fa khalaqtul khalqa. Ya kan? Fa khalaqtul khalqa. Jadi fa khalaqtu atop kepada ahbabtu. Jadi daripada ahbab timbul khalqu. Timbul kejadian. Ini kalau dipikirkan ini. Nah, tapi kita sudah tahu dan sudah rancak aja mendengar bahwa pikiran yang jernih itu timbul daripada makanan minuman yang halal. Nah, ini yang anu sekali modalnya sekali lah makanan ikam rajin saruan kemari bawangnya kada baakat, nasinya kada baakat, iwaknya kada baakat, apa ngarannya itu lomboknya kada baakat, dagingnya kada baakat, ikam makan itu ya nang pampan utak. Kada kawa anak batapakur nikmat kada kawa pampan. Jangankan yang haram subhat itu,
nang halal aja kaikang makan sampai beriga sampai kanyang ya tak ada mau terbuka tapakur hati ikam ketutup nang halal itu sudah apalagi nang subat apalagi nang haram tuh nyata aja sudah hasil daripada sogokan tapalan berurusan apa aja hendak jadi guru tapal dulu hendak jadi dokter tapal dulu hendak mengambil ijazah tapal dulu tapal terus bilang tapal benar duit tapalan itu la'anallahu rasi wal murtasi nang menapal lawan nang menerima tapalan dua-duanya kada masuk surga karena arti laknat itu jauh dari rahmat surga itu iya rahmat Tuhan kasihan sarumahan kada masuk surga gara-gara menerima dan menapal sesangkan siapa nang menerima tapalan aja nang berdosa nang menapal berdosa juga istilah sekarang tembak banyak ditembak ya lalu nah itu hendak tulak belayar hari ini ya kalau ada kawa kenapa tiket habis tembak lawan duit kawa ulak hendak bulik hari ini ada kawa lagi sudah sasak kenapa jadi kawa tembak hendak tulak haji tapal juga haji apa haji tapal walhasil kita buka aja sudah habis surah ulil haq walau nafsik sampai akan menggujur walau ditembak kurang nyawa habis surah jadi mana masalah kapal ini sudah kapal sogok ini jadi mana sudah nah itu kawalnya kapal sogok nah iya KKN korupsi itu ya umpama ada proyek bangunan jembatan misalnya ya kak nah lalu pengeluarannya nolnya misalnya 9 tambahi sebiji nang nol nang sebiji tambahan ini dasar kapontong tak kesan kapontong tak mbah siapa yang menerimanya bersamaan apabila bersamaan itu kan mengadu kemari ini dapat juga jadi kan tempat pengaduan lagi ya nanjar kok di kelampaian aku mereka rasukan malaman itu mereka rasukan di hadapan tadinya yakanya bakal ada yakanya kelihatan sadar bujur kalau itu di hadapan guru aja kita kada boleh mungkin bersuara macam-macam apalagi di hadapan wali